Эфирге сахасыр информационный бери студияға Елизавета Васильева дұраболыру. Бүгін учутал хиделях күні Елдархан Айсы Николаев үйнер көлуінені кәнчәрі чаты білігі көрігі сердир, иітер ұхуер учуталлары педагогическі өлі бетірәнерін бойгаға өлелі қамсы сылжар өлігіттері бұқа барларын иделі Абрахниктарынан ғарделәді. Елдархан әтерінен республикаға өрек тәйін күрүг ендігі көнге сылжар, күн бүгін республикаға өрек әйгеті сама әлбақ кейіні қабар. Барта тюрдон юстыгинча ки ичата кытта үлелі хэр билини көрүйіні ингераш. Республика салтыта уонна брабыталстыва уэрақ тегін сайындырыга улақан болғымдын уырар. Саңо сколлары уянлары тутуга, материальны техническай базыларын тупсарыга, саңардыга, үгі сүлі барар ден Элдархан әғарде тылыгар әдер. Педагогическое обсуждение сегодня кин коракка учитал памята нигар себекке жербетин урда. Учиталлар идели Абрахниктарын көрсөтүлү бетерене бетерен педагогтар хедер уяачылар устужондар катандылар. Кинлер уйрак тайын сайдытыгар үтүмен кылаттырын киллери бит үтүө жону ахтан санан астылар. Уйрак министри Михаил Сивцов истиң агардатын этен туран учиталлар республика сайдытыгар улакан үңөлөктөрүн билетеди. Тон барыблебит бу пандемия ханга нималары олоқ көйөрети немата киренеренен хибастан тон бихи институтпу теби хайдах бухлахты көйрэхта тетиме барыхтагын үйрөтөбит сылынаксын холобра былырын кулунун тутарыйга агастынча тахсан тахса келинге учутулы педагогтары бихи үйрөтөн кайдах дистанционный үйрөктөн мына Олохтан это кахевни уйретен. Олондон халам бу премия гадлы бихе бу уйретини итахетче. Республика уйрака министерства та бүтүн Россия та учутал неделе тегеранан элбах тирэхин белемнеде. Тустаг неделе аспыт күнтен сагалан алтыни уон күнүгердири итылар. Неделе черчетнен учуталга мақтал учуталга себекки жорбету ген аттамыд акциялар болуқтыра. Ону тенге студенттарга уонна уйрак эгетин үлэхеттери гераналлах арас челленджтар класс частыра терилехтере. Бүгүн кийин куракка Россия Министория музейга дойду история тегер учутал оруола ген быстап карылына. Манна быйылгы сыл бастын учутала күрэха он без финалиген история түкөстөр. Маны таһынан бүгүн республика салтата бастын учуталлары чатын итиге локторунан апын жону кытты көрсөн награда туттарыга. Дробилар хачақта жоңы анаммыт Абилимпикс ден националы чемпионат сүймердер түймеғар бұйыл сақа сіреттен сүйірбі алтта кие кіттіға. Кенлер осқолы үріне әтшілері студенттар оны специалистер ден бөлі қарақсан сүйірбі өз компетенцияға сатабылларын көрдір өқтірі. Сүймерді әң алтын еу он сәтті күнігер сағланы, көріқті мүгінен сақа сірен сүймерді мет қамандыда тарылыға. Жукуса курат бары уверенне әчте итенне кекке улуусу олоро кисне делерин билини желергер олорон сомсоллор. Корона жаңа каттан өрө туран итендик жаал ылыбыта дистанционно уере хатенне би жарык арас платформанын үйө барар. Колобор жукуса курат 18 нумердеги оскулатыгар өссө ааспыт уере жылыттан дискорд платформага колдонун оголор беренедилер. Билини электронно ниманан терди керүттег биринен ого куяр системинен эби материаллары булан сайдар кыгартухала. Эки сөтүнөн көрдөк ухунду камсамакка олору оголору бетигер оксор, сорок берене эчи сорудактары аня толор бата бар сол. Ол да болар дистанционный уректехен бланынан бараш. Бу школа бар үс кылаа үйрөтөбүн. Онуттон бээм оголорум аджахайын мигин өйөн, мигин бу учуутал быгытынан ылынаннар, үлелилер жыйганын заданияларын оңороллор, туух бар решуу БПР болун, решуу ЭГЭ болун, интерактивный тетиреп болун. Бу платформаларга кийренер кыыктарынан биремелеринен оңоротулар жыйганын хин бары үйрөнүлөр. Оларын өттөн кистелең болбатах, оңор ботоолор эме баалар, хүрагаджан каалаларду, утуян каалаларду, биремелерин кооттарын кебегелерді, онык түгеннер эме баалар. Оларын өттөн сүрүнен бомин клаахым оголорун, үйретер оголорун ылынаннар, өттөн үйрене хаджалар дияны бүн. Учутал күнігер Николай Чернышевский атынан білутағы профессиональный педагогический колледжка учутал аллейда бар болла. Колледж преподавателя Светлана Мытник көгілігінен оғылубыт аллея өрек кығыта сүйіс ұлағы үбілігірнанар. Сихли келер сюжекка. Бүлік ораталықтағы Клавдия Сафранеева педучилищаны бүдер біте учутал идетін бағылабыта бұйыл лоб күрдік бұйығын сыла болла. Оның ұқа тұғыншы 1971 сылаққа бүдер біт кені үбілөйдәғ вұпуға босаңа аллеяға парта оңыртырын бәлік ұнна. Бүйге бөренер бі сағана бастағы кәлі бітер училища омай біта. Оның бары көхі ғыдден өремеп біт, бәбіт оқығыттан олырақшы біт. Оқытта бұд, мас-мастығы бұд, хамай өрақан кәнерге өремі бітті болар,
билигин олор бут учонай арас учуталлар учуталлара үтөлөк учуталлар арас мунуктарга бу сахабы серигер үлели хамнысыздар. Эти курдук училищены колледжи арасылларга бүтербит макталлах усту жуаннар бу саңа бір айек олоққа кейритегер бейелерін кылааттарын келлердилер. Ол курдук барыта сүйірбе бир ыскамыя келен турда онтан чуаран арты биек уэрақкы хатын бупусник тара нехилеги салаян олорор бағылықтар беляқтере болла. Николай Георгиевич Чернышевскатынан Бюллетая профессиональный педагогический колледж Сюзцилла юбилеен көрсе бейге бир опыттах учутал бүттерияччы бит коллега Светлана Григорьевна Мыдник инициативатынан бу бейгехар бүгін улахан жоры күн болла ол курдук. Бу Сюзциллах үлерни хамнахы учуталы белемді әхіні түмен кенлер аймилах үлелерігер сүгірен турамыд учутал лейтін. Онын тамбалия ұтчатнар мұста тұруаға индікіні бартын бұланды яқтара алия сайда тұрарығар бәйлерін қалаттыры келлер яқтары ден олыс өреді біт. Онына республика бару чуталыларын бұл бірағынығынан ететік істенгілік ағарделі біт. Кыржас өрек қағатығар өреміт қынат үйіндерін тақсыбыт вопусниктар күн бүгін сақабыт серін бары мұннығар сетихелі ақты күлелі аят ұтағыл жаллар өреміт қағаларын құру күндедік саныылар белейіні еңербіт ұхуятшыларығар мақталлара ұлаққан. Тапталлақ үшелесі біт, өреміт қыға біт, сүйсіғылақ үбілейін көрсе жоғынақай, беттәқай акцияға, проекка күттамыт. Бұл сәтті 16 жылдан сәтті 19 жылғыл үйеремміт оғылыр. Бейбіт әме анал ұсқымы қабытын. Тапталлағы ұшуталбыт Мар Михайлович Михайлов үтіе атын үйететтен кені сырдық атығар барыта ананар. Эти курдук колледж педагога Светлана Мытник саңа бір айыға үйерақ кағата үйелек үйбілігер ананан ұчуутал күнін көрсе олыққа керді. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүрі Луха. Онтон бүтін Россиятағын елене берепе салғандар бұ ұй 15 күніттен сүрін үлі сақланығы. Оны статистика сұнуспата үйенкерден ұтыға. Нейлене бейті госыслуге порталының үй әбетер мен документарым әлбәқ үңінің ұрар кейінгет керен іспейекке керен сөп. Сынатабын берепіз бұ сасқыттан 12 қотулы ұсқы ұтылынна чуалан аллайыға набыр бұлың әжіген муама қалымал ұстарын ұсуяны кебей лұқтоқтыра бүтінні іспейектен елер. Бәдің үліға барта үстігінші кеге үлілі бұ берепіз бүтіхек кумағы онна бастықы цифровой болар. Атчығы авиацина үйіркем тирәбіте бүгін республика парламентын пресс-клубын мұннағын сүрін теметінен болла. Народ депутаттыра туғанна бапруғы көтіқ бүттірі бұданна ата, ол түмегер бизнес бірістебетелері онна транспорт министерствата. Бірге ұлсан ұрақ сұғылай ехе соғын електерге тағығы жоғыз сөмелетінен тердір болулар. Кәдір сұлттан регион бұластыра федеральны кейіні күтті өссі кейіні күлелер бұланнақтыр. Ол күрдік атчығай авиацинан аны пассажирдарды ұқтыра. Білілен тұран кәккерүт бұғарындың ады қолыбұр үбілі әйіні шолқайдан ұқтақ сөмелеттірі саңарды оны да атын бопрос үгіз. Оны бартын бүгінгі мұнняққа ұрттылар. Бұл малы авиация хайдетігі руған 6 ғылтан үлелі біт, ұжы 5 ғыл болды. Бұл ғыл тұқары болдығана хамай. Бұл ғыл ғанды көмілес біт, оны өйе біт, государственный органның парламент болар. Бұл әтергілді бекінлер кітті бұл 5 ғылы бұл өлем біт. Басатан тұран бұл ғаттын латы бе ғыруы тағырға, оны төрден авиационды үлінің орғы көңілілі біт. Онтан жоннору тағыр бұтын болдығаны әйел қолын тұтар беріветтен көңілдерге ден білігін министер бірікі бұланға әңдер. Оның болдығаны бес ұлда бейі үлтімені күтті өлі біт сетихелі ақ болды дені текім барым. Бұл сайын ғорны бес күлгер аңына бұт алжарқай содылын туыра түйлете тоқтау бұт. Улыстағы филиал бұт білімді әбіт сүжетін көрі. Амгор хачықтамыт әпетін әстәқ тәрелті өліхеттері күл көмір бол бұтсері ұрастыр, дәқседер үліне атыржағыын 11 күніттен ұттылар. Опсай онынан тұхынчы көп көмақ, шибионка, тас дейен ағылан ұчастықтары саңа жәлер жәнді әйлергер білімнәділер. Опсай онынан тақта тұхынчы көп көмақ өтті өт, онынчы тұхынчы көптігімет Күрден бұрдың растан
Агаскетия самосвал келегдивта, ну и кубльдозеры, экскаватор, грейдер, каток, улетелях, вот это как. Он там бывает, чем ты разорвал, ты говорил, буккалах под, он там на. Салгы түрбе үс улусатын уапсая километрттен тақсы усталақ суалы оңыроллар. Бұ суалын оңылы ұты олыс дегінен хайга боллақ жала. Енеке бейі суалы оқ әддіқ бітіне улақан еті чалбақтарын хас тақсалар еті. Енекінен тоға олар әддіқі кеддік еті ханға ол бұт олыс үсігай оңылы ұты. Оның еті үсі тас туақтақ пакрет елақ. Нәхилекке бары сөргіту үлелері кыстыққа кириягініне үміртүлелері бұланыналар. Адлиана Тастырова, Михаил Нардовской, Михоута, Гуарнай, Бәскөлі. Мәне ханалас майетын ортос қолатығыр, білділіяқ политическай ұнна апшестінай дейтел, Сатабыллақ салаячы Филипп Гаврилевич Ахлопковканы мұтстылана арыдылар. Филипп Гаврилевич коммунист партия ұрайғыннағы кемедетін салаяр кемегер үтчат үккітігінші ен программаны тұрорсан, ұлысқы өрегірі Доробия қарстабылын спорт культура объектерін тұттырыға сүнкен ұрваллағы. Оның бұстайлың ұғылы бұта сақасырын бір ұғылықшылақ салаячтың кен қабаннағы өлетін бір сүрін қайысқатын тұғынан өйдөбілі бері болар. Стеллаға сұрық предметтері дірінгетін өретер кластер сетімлері әдер жекерген үтші тұнда экономическая реформа онтын да атын қайысқалар сұрылы бұттар. Бұл программа олық өті көрін ұраққадылы құрылды бұт әбіт. Қаз нәйлек түбелтетін бұрытын ағын тұран қанық ұскола бар бұлықтаған қанық поликлиника здравоохранения бар болуқтаған клубтары. Оны бұл кәлін үліп болан баран жүгі сұлыстар көті бар дерілдәдіп, намылуғығар жүріпчіға, ұсалдыңға, центральныңға, қаңаласыға. Ол көмірін бұл бұл күрдік, мәне қаңаласыға айдылақ, маңның әлбәқ тас ұсқолардақ, әлбәқ тас десаттардақ, ұлыс суға біт. Соңы манан түбік түбін әтәңне болуын көрсе қадері.